Shalom, Horas Madihita, Amang Inang, Naposo dan remaja, Rodi Sudehita narade di Bagas Garejon, Tapukama Pertanyangata, Marhite, Ede nomor sada, ayat sada sahat 2. Mar hite-hite goarni di bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tod di porbadia, natu mapalangit dot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian ro di saleling nileleng na do na mangulahon lo ni rohani di bata. Haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargogo na suhatu dosan. Sailehon jala patubu madihami haporsyaon na sitong. Tabay mahaporsyaon nami ganup ari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni rohan asamar pangasi. Asa holong rohan nami dihodohot di dongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabayan loman ni rohami. Say oloy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jolo hito do disu
epistel di partang yang atta di bornginon imanatar surat Jan Markus onom ayat onom B sahat 10 tulu. Tajahama marsikat sorin. Laos diliati ma akahuta nadi saluati mangajari. Sida tuaso mamaksa akatod dinahodar. Jala diorai mabuanon nasida manang ahat tupang tangandalan manang roti manang hajut manang hepeng dihohospe dang holat tukot. Alai denggado marsipatu hamu jaladang jadi pakyomuna baju-baju dua nina. Los lidokdot tunasida. Yadung dibongoti hamu jabu disima hamu mian paima borhat muse. Moladong isini huta na solo majakon hamu jaladang ditangi hatamu tadi tok kamu main laos pilpil kamu manamak orbut nalohoti hotot muna bahan panidangion tunasida. Jadi borhat manasida marjamita madok kon paubahon roha. Ayat 10 tolu. Jala torop dosi bolis di pabalina sida lan nahasitan dimyahi gawe malum di bahen. Ima sahatna martua doakan at mangihon hatani di bata jalan no piopsa. Amin. Kor trio.
Kau segalanya bagiku. Asini roh hamadihamu doot dame, siya debata mata do anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amen. Ruas ni hurian itu hata namar punguhitan waeng di bagas joroon dohot. Napayutihu pertanyaan ata di bagas, sahak mata benami tu hita, horas-horas mahita, sehat-sehat, daw nang sian COVID. Horas madita sudina. Hatani di bata trupuk jamita di pertanyaan ata bornginon iman atar surat di Hesekiel bidu 2 mamuka siane sada sahat rodia 5 aleh hujahahum masahat wae pitu sono batana. Jadi do ibah nama tuahu ale anak ni jolma ujak komapatmu asama katai yau tuho. Dungi ujung katai bana tuau bongok ma todi itu bagasan aku. Laus dipajongcong aku di patu. Gabe manangi-nangi au tu ibana nama katai dohot aku. Dungi didok ibana ma, dungi didok ibana tu aku. Aliana ijolma au ma marsuruho tu halak Israel tu bangso akan namang guturi dok pakahu. Nang nasida, nang opu nasida, saya merbalik dosian aku rasi rasa sadarion. Au matongon marsuruho anak akan napirbuhi duhut natakang marroha. Jala dohonomu ma tunasida buti hatan ni Tuhan Jehovah. Alaeng ko nasida manak tangi honon na manangdang ay bangso pangguturi do nasida. Gabi di boto nasida naungadong panurirang sada di tonga-tonga nasida. Yahowa le anak ijolma unak koma biar maradupon nasida manang ubigi hata nasida ipe unak kota hutan. Ayatik pe suga jala tada-tada dongami jala maringak ko di labung hala. Unak tahu toko ubegi hata nasidai. Dalau unang mabir homida buhi nasida ay bangso pangguturi do nasida. Ikut dohonommu aka hatakku tu nasida. Manak tangihonon na manangdang ay pangguturi do nasida. Ido hanggo sahatna. Ruas ni hurian itu hata nahina holongan di bagasa Kristus Jesus. Hata ni dibata
di surat parjolo na sinurat ni Apostol Petrus di bidu 2 ayat sia di doksonon. Alay marga na pinili do hamu, hamalimon na raja, bangso na badia, home na ginonggoman na, asatong dibaritaho kamu, denggan ni harohaon ni bana, naong madjo hamu, siyan na holom, tu hatiuran halongangani. Dihamuna kamanami do inanami marhiti hata na pinatolhas ni Apostol Petrusi na marlapatan, ganup akka na porsea, ima akka na tarjo tu sada tugas mamaritahon hinabalga duhot hinauli ni pabahenan ni Tuhan debata, naong makokop kita, paluahok kita siyan haholomon, jala pabongotok kita, tu hatiuron, ima haluaon siya dosa, jala na marpakirimon tungolu na sorasuda. Pajawon ni Tuhan tatwa kanaposona, sa ito rusdoy sa mulai mamuka nung madabu jolmay tu dosa, rasi rasanwain. Saya dong doa kahamaulo kamaulon di ganup partikian di pajawoni. So na niya dopan ni panurirang Hezekiel nuk 30 tahu kurang lebih bangsoy di habung Babel di sidoy ba na di jong. Alanok 30 tahun di habung Babel nung pirrohan ni bangsoy. Apatis donasida, buladong madokon, adong dope haluaon. Ala nunga terbangun pola pikir nasida, nasotara lobe harajaon ni Nebukadnesar ala ni Belgana. Ala di tonga-tonga ni si Songonido di jo si Hezekiel madok alia na ijolma, imalaw papatarkon pabuat jolma biasa di ibana. Alay nakpe jolma biasa ibana gabe. Di bataw jala di pargogo di batay iba jongjong ibana jongjong nung di leon tod di perbadia tu ibana. Nakpejol biasa ibana di jauh ibana tu sada tugas na luar biasa makatahok katay jalay boto de batado konsekuensina tangi honon na manangdang alay sada tugas tanggung jawab inaposo nang di jauh ni debata makatahok katay ditiki naune nang nasone lausido diulakon Apostol Paulus madokon tu si Timoteus asatoktong dihajongjokon dihatidakon hatay. Kamu kamanami do inanami, suaksoni do hita di partikian na maol nuaeng. Dia kapartikian na parpudianon, nunga hira jarang, sasahalak lau manegur anak idongan na ay didok sutunga rohana tiba, ima, bolo di konteks di huta, nakpe, sada dope butini, homoged dope, saopu dope sahutay, alay, hira dak pola beulun waeng na tua-tua manggora anak idongan na. Apa ditikiba na jolo isip tahun na tua-tua muladok parulaw niba na sohurak pas sudedo iboy mamuruki bahkan mga lobut. Apalagi sa hatita tupar sauran ningoluta na heterogen di daerah metropolis di pangarat tuanon. Naboy do si Pata Paula Sotabereng boluadong akan nasuhar alay ternyata daong tu akka si songonipe di jauh debatado hita asa ikon hata honot tatoktong hasitongan dot hatigurani. Panggilan Tuhan ada panggilan khusus dan panggilan umum. Panggilan khusus imatwa kaparhalado na martohonan. Alay panggilan umum tuganup na porsea tugas tanggung jawab na do mamaritahon barita hasitongani. Jalahira sudido pasti madokodang mampu au. Dang adong parbinoto aku, dang adong gogokku. Tama matutudo honota, ay dang alani gugut tahita. Asagabi buhi hita, lau mamarita ho barita naulii. Alay ala na di pargugoy, jala ala na di pataw di batado, ima ala na di leod do tuhita ganup tod di parbadia. Alani udut na nakin, nuk tauloy jojo ni di bata, ikonadong di hita haradion, mangukap dirita, asa songgop to dini debata tu hita. Buama sa songgop to dini debata tu hita, hatan itu hata madok. Badia mahamu ay badiado angguao. Moldo hita di tonga-tonga ni Kofiton noeng marsaur. Alay hamu kamanami do inanami. Bolo tajaga pihahi pasota. Sayunang maubiar hita romargareja daripada laut tu pasar. Sayunang mahita ubiar marsaur di bagas gereja
daripada di gedung perpestaan. Pinuji ba di bata, malang nasa pulupitu halak pehita na marpungon waeng di tonga-tonga tado di bata. Marhitiom man yan suara honot tatoktong, asa unak sa gabi godorog kita. Unang gabi ubir hita to kofiti. Jala marhitay boy gabi moru imot ta. Jala gabi moru semangat ta. Gabi dang margugo hita lau madalani ari ning hulu. Alay dang nama dokon. Gabi so parwahonot ta aka protokol kesehatan. Alani di tonga-tonga ni hamaulo nipe sa itajalo ma todi perbadia sian debata. Na mangihut adong bedo aka hamaulan. Boydo daktangi honon ni Jolma perhata sitong nang dia katiki na perpudianon. Alani unang mabiar hita unak tapi kiri ayadong do peguna ni jamitan wae olo do tubuh raturo hatta si songoni. Alani ha ayolo do 5 to 10 jamita di jalo sahala noaing marhita ka UEA group. Alay mapakroho do tu pangalaho. Atani debata madok dison ditangihon manaksori tangihon unak pola mabiarho. Alay tugasmu pabotohok kata ni debata asa diboto bangsoy adong dope panurirang di tonga-tonga ni nasida. Lau sido motivasita dia katiki na barpudiano kamu akamanami do inanami. Ditangihon manaksori tangihon na humaliang hatasit tongan. Barita na uli haluaw na siya Kristus Jesus. Ikot toktong barita honota asa diboto Jolma nakpe mangonggop do anosa COVID sa plusia. Nakpe lamaol perekonomian. Nakpe sipata lulam aka percaturan politik nasional bulo tabereng. Nakpe sipata maol dia kaparsaura dia kaparhamarangio dia kana perprianon. Lam ngali jalam lam dao sipata alay iko kata honota hata ni debata asa toktong di ingo akadongata adong do debata mangulu jala di tonga-tongata rasi rasa nuaeng. Na porsea sa itu haluao do atong margugo mahita makatahok kata ni debata ay hita do di ju unema naksone partikyan na to di parbadia ma na maperbisuhi doho margugo kita makatahon hatay. Di pasu-pasu mahita, di pasu-pasu masubi ruas. Jala say di balua mahita siyam marabulunon COVID sa plusiaon songoni ng bangsota nang portibio petahe asa mula kita dungulo na sa ilaon nabuhi tarap marpungu rap marlas ni roha rap maredede hitan non mamuji debata tarlumubi boy rap marpesta hita di gereja taon tuhat tama mamasu-masu hita amen martangyang mahita mauliate mariho ali Jehovah na paingoto tuhami na pinilit jalanan di Jom dotok kami ali Tuhan tu sada tugas mamarita kon barita nauli imabalga do asil holong iroham ng majuhami siyan hagulapon tuhati rum mo na sumurungi atok parrohay parguguy mahami uhut pataw marhiti to di parbadia law mangulahon ulaw na balgaing asa tama hami songo sisiyam mo law mabuab barita nauli tama hami mabuan apul-apul to kanamarsa jala tama hami mabuag kaluaw to kanatarhurung tot di sisongoni ma suatu turuhan nami ganop asa gabi habauran ni pasu-pasu pamiyali Tuhan ali Jehovah ni dilian ni biar kami ala ni panosak ni COVID sa pulusia tungasi maroham Tuhan nungamiduk akaruas ni huriam naong jumolo manadiko kami ala ni sahit COVID sa pulusia dihami akan natading say ramo ti mahami ali Tuhan nami daging dotod di jala pargogoy mali Tuhan aka keluarga na tarilu-ilu alanok tinadikon ni aka na hinaholongan na. Upasahat tami ma nagpamareta nami. Songoni sa gas COVID. Do sude taheli Tuhan. Nakarejo na sida lau patupakon hahipason dito nga ni bangso nami. Parbisuhi manaka napistarmi. Asa tumibu dapot na sida obat siyak ko. Asay munseli Tuhan parhaseangon. Dito nga to nga ni parngulon namin di Portibion. Pahisarhon, pahipason, akajolma, naw kinokop mo. Porsiya kami, bolo asiro ham di kami do di Portibion. Sa inilaw mo dali Tuhan, obat na sumuruk siya ko, law pamagohon, pamalupos sahit ala ni COVID sa Prusia. Upasahat kami maruas ni Huriami, na marpungo di bagas doron waeng, doho di bagas na sida marsada-sada,
Ramo ti maganup, asa sudi na le Tuhan ilinggoman niya siniroham, daw siya mara, daw siya sahit. Pasu-pasu na nga kaparhalado ni Huriam na dong di Depok sa daon, sa toktong margugo kami magulahon padjowoni, nang ditonga-tonga ni hamaulono pe ali Tuhan. Pinuji magwar mo ali Jahuba, at tonga si maroham, sa isi sa makadusa nami, asa tama hami toktong marhaladuy, tama hami toktong majalo pasu-pasum. Tangihom mahami, marhitianak mo Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maritihita. Tapasada marohata martangiang mahita. Tua dopam muna badia ia liamak pardenggan basa. Rodohami mangalopit tangan nami makamolate on sude dengan nibasa menok pinasaha mutuhami ganup marsada-sada pribadi songoninang keluarga pe. Didongani ho diringi kodo dagi to dinami sahat tikiot Tuhan. Jala toktong dileoko dihami rohana toktong mauas jala masihol tumangihon hatami. Dileoko dihami pertikian nauliot Tuhan. Boy hami beribadah di bagas joromon. Suak songonia kadongan nami na beribadah di bagas jabunabe. Pasu-pasu mahami Tuhan akan tumangihon hatam. Pasu-pasu hatamnya le Tuhan. Asa boy hami berkenad dia dopamu. Na dipelito si Hesekiel le Tuhan gabe saksim. Hami pe ale Tuhan baen magabe saksi Kristus di tonga-tonga ni parngulun nami si ganupari. Unangolo hami ale Tuhan marpangucad dea tugugo nami sadiri. Alai tuho mahami marhaporuson. Olo hami ale Tuhan mangoloi parsuromi gabe saksim di tonga-tonga ni portibion. Na ulo mabaritaho nakanaulina denggan asalam tumorop akka jolma porsea. Tuanakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mau lihat tema Tuhan di sude dengan nibasami. Toktong lehon rohanara bayutihut baritam nauli hami ale Tuhan. Jala toktong boy hami patu bege hosa di dia pe hami ale Tuhan maringanan. Uboto hami takas ale Tuhan. Dia akan humaliak kami nasotumadaho. Alai disuruh hodo hami ale Tuhan gabe parbarita nauli marhite akka ulaun nami si ganupari. Atong ale Tuhan mau lihat ma di partikian naulion. Paingot kami ale Tuhan asa tok-tok kami. Manangi-nangi di barita menauli. Aido gogo di hami. Ido gabe sulu-sulu di hami. Di nama dalani ngulu nami si ganupari. Ale Tuhan de batama nami. Macegudak si pangidon nami tu ado pamuna badiai. Marukil jala madele do hami si pata Tuhan alani namasa di negara namion. Imal ale Tuhan nagodanga kasih solho, nagodanga karwasmu na di bagasan
parukilon, parsahiton nang hamate ape. Ale Tuhan hodo haporusan nami. Siapa mo to amu do isa luhut na liamang nabasa. Molotung masa pe Tuhami akan masa Tuhan lehon gogo di hami. Asa margogo hami jala boy hami nian nang di bagasan arsak toktong marlas ni roha. Toktong di bagasan sukacita do damai sejahtera nasyakoy. Asi roham Tuhan hubok kami sudah ruas ni huriam. Sia mulai na met sikola minggu na poso bulung sahatulan sia liamang nabasa. Asa toktong di bagasan linggomannya sini roham. Godang do ruas mi Tuhan na pea di podoman na di bagas na sidabe. Godang nang di rumah sakit ale Tuhan. Tuho mahu pasat tami nasida. Asa hotoktong na madao niya kasay siapa matang nasida Tuhan. Sok-songon niya kaperhaladop ale Tuhan godang do na isolasi mandiri asi roham Tuhan. Apehot tangamu nalaboki. Asa boy ale Tuhan. Di ari naung binuhul mi boy mangula muse di huriami. Songon ni nang dingulu si ganupari. Ale Tuhan nabasa. Mace godak si pangidon nami. Akadongan nami na berduka. Akadongan nami na soboy rotu bagas coromon beribadah Tuhan. Toktong lehon hiras ni roha. Horasi hami ale Tuhan. Huboto hami takas biarpun pintu gereja ditutup. Tapi yakinkan kami bahwa pintu-pintu berkat Tuhan akan senantiasa mengikuti kami. Molo toktong dohami ale Tuhan di bagasan ketulusan, kejujuran, kesetiaan. Mamuji pasangan pokok. Mau lihat emadidenggan ni basami Tuhan. Toktong lehon akka silas ni roha di hami. Marhiti akka ya nakon nami petahe. Lam lehonom muaka silas ni roha. Asalam martabata balas ni roha nami. Mamuji pasangan pokok. Aliamang nabasa hubuak kami negara nami. Otu bagasa tanga para siami. Siap pemimpin nami. Presiden nami doa akan menterina Tuhan. Na di kota. Na di daerah pe. Aliamang nabasa sa toktong lehonommu kebijakan. Lehonommu mangula di bagasan nama biar midaho Tuhan. Unang hola mementiko diri sadiri aliamang nabasa. Alaya sa toktong dipikiri raya nami ona aliamang. Asa toktong di bagasan sada ni roha. Di bagasan dasar negara nami ima asa berbeda-beda pehami Tuhan alai tok-tok sada. Unang loas aka pemimpin nami Tuhan diintimidasi aka sibolis asa toktong ale Tuhan di bagasan nama biar midaho mangula kasilona jala unang ale Tuhan memikiri dirina alai memikiri rakyat ni Indonesia secara umum. Mau lihat madi dengan ni basam Tuhan mace godak si pangidon nami pribadi keluarga sisada pangido ado hami aliamang ditangyang namion asi roham oloi mapangidoan nami Tuhan. Alai jumolo saka dosa nami nagodangnya liamang unak tarabat pasu-pasu nanek silehonom mudope Tuhami. Asi roham di hami Tuhan oloi mapangidoan namion. Nah upasat tami holan di bagasan sadagoar na umuli. Tuhan Yesus Kristus si palua jala si hokopami. Mau liate madiho. Amin. Domo
pasaha mapiliatan na tapapungon tu debata martangiang mahita. Ali debata manami na di banwa gijang. Odo haroroan ni saluhu cilolion na dengkan, luot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masin nilom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pilihan. Pati blok karajaom di tonga-tonga ni huriam, duhot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni siloliom itu hami. Asalam gerger hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rab hitamang hidu di tangyak katopatay. Aliaman nami na di banwa gijang. Say pinarbadia makuarmo. Say Roma harajaom. Say saud malomani ni roham di banwa tongao. Songon na di banwa gijang. Leom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togyo tu banguncunan. Palua mahami sian pangako. Ayo na punah harajao. Dot hagukun. Roh dia sangapon sa liling-liling na. Asini rohan itu hata Jesus Kristus. Do tolong ni rohan ni debata ama. Duhot parsauran ito di berbadiama. Mangaramo tiduk masu-masu hamuro sa liling-liling na. Amen. Sudi perhalado duhot pangula nama kubasi partangyangat tadi bornginon sian HKBP Depok Sada pasahatot tuhamuna sudi ruas ni huriata diramoti debatama hitau saluhut nahi pasipas horas madihita. Horas.